Logi, 100. sigurleikurinn, til hamingju með það. Takk fyrir það. Þín fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Já, það bara ánægjulegt að hafa náð loksins að landa sigri eftir að hafa verið í miklu streði hér á undirgengnum vikum og oft á tíðum verið með í góða leik sem við höfum sýnt en ekki náð að sigra og sofnað á verðinum, ekki haldið einbyttingunum 90 mínútur eða 90 mínútur plus en það gerði við í dag og virkilega ánægð með framlag leikmann í dag. Hvað það, við spilum einsku Selfossliðsins í kvöld, akkur ekki búin að sýna þetta fyrr? Ég tel að við höfum oft sýnt svona ágætið spilamennsku og skapa okkur fullt af færum en við höfum átt í erfileikum með að nýta færin sem við fengum og við höfum verið klaufari fyrir eigin mark en ég held að við spilum þetta ekkert ósvipað og að uppleggið í sjálfu sér ekkert annað núna heldur en að það hefur verið en núna kannski hlaupum við meira heldur en mótherinn og berjumst meira heldur en mótherinn og þá eru meiri líkur á því að við sigrum og það gerum við í dag. Holningin á liðinu virkaði mjög góð í dag og Stefán Ragnar kominn aftur og Egill á miðjunni aftur ánægð með sérstaklega Egill þá í þessum leik. Já, ég ánægð með alla leikmennina sem að léku þennan leik og þá sem að voru fyrir utan því að það búið að vera virkilega góð æfingavika sem að við höfum lagt að baki hérna fyrir þennan leik og menn hafa verið mjög einbeittir í æfingunum og einbeittir í því að gera þetta sem við gerðum í dag. Þannig að þetta sigur liðsheldarinn, það voru allir að berjast í dag. Nokkur vafatriði leiknum brons skora mark sem dæmt af og Viðar Örn virtist vilja fá vítaspyrnu sem að það var ekkert uppur, hvað skoðun á þessu? Nei, ég hef bara þá skoðun að ég vildi fá markið og vildi fá vítið, það er bara mín skoðun. Þannig að við erum tók ekki dýfu í kvöld? Nei, ég held ekki, ég held að hann hef ekki tekið dýfu í kvöld, en þetta er svona, stundum sjá dómararnir þetta og stundum ekki og það verðum við að sætta okkur við bara. Til að mikið með þetta. Takk sömuleiðis.